Сонун салгыыбын. Үөһэ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Петрович Федоров республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн дойду үрдүнэн биллибит кадровай булчут. Кини төһө да 78 сааһыгар үктэннэр, бу дьарыгын бырахпакка, күн бүгүҥҥэ диэри айылҕалыын алтыһан кэллэ. Байанайдаах булчуттар киһиттэн эрэ ураты хаачыстыбалара аар тайҕаҕа хаһан даҕаны киһи атаҕа үктэммэтэх сиригэр дойдутугар оту-маһы кытта кэпсэтэр кэриэтэ дьоннор. Халлаан сулуһунан суолдьуттанан сири сиксигинэн эргийэр, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, айаны-сырыыны кыайар-хотор хоһуун буолаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Петрович Федоров төһө даҕаны сэттэ хаарын санныгар түһэрдэр, аар айылҕатын кытта алтыһан хара тыатыттан тэйбэккэ, улуус кииниттэн балтараа көс ыраах сытар Хампа түбэтигэр кэргэнинээн Дьөһөгөй оҕо бултаан-алтаан олороллор. Биһиги ынаҕы иитэр кыахпыт суох. Устар булук курдук илдьэбит. Сибилигин манна баарбыт, сибилигин Боотулуу диэн сиргэ баран хаалабыт. Бултаан, алтаан сылдьабыт. Эмээхсиминээн иккиэн хоро кустаабыт буолан көрөбүт. Айахпытыгар чугу иһиниибит. Николай Петрович күн бүгүн даҕаны сааһырдым диэбэккэ, ат көлөнөн ырааҕынан-чугаһынан сылдьан, андаатары бултаан, киин сиргэ ыытан күндү түүлээҕи туттарарынан дьарыктанар. Отон күөлгэ булдук төгүрүччү таһаарар таһаарар. Онда үөскээбит сиригэр туттан үөскээбэтэх сиригэр көрө булар. Андаатары үөтэн ити буланылар. Бэлэмтэн бэлэн үйэҕэ уган иһэр. Булчут киһи буола дайылҕаны истинник таптыыр, төһө да аар тайҕа сонурдьута буоллар, кыылын суолун аҥардастыы кытыйарга сорук туруоруммакка, эһиил онтон кэлэр сылларга бултуурун саныыр, суоттуур. Ол курдук, кини аҕыйах сыллааҕыта Хампа бэтигэр атын күөл балыктарын аҕалан ыыппыта төрөөн-ууһаан, сайын ахсын эмис собону илимниир. Кэмиттэн кэмигэр оҕолоро сиэннэрэ кэлэн айылҕаттан күүс-уох ылаллар, ыраах ааһар айан дьоно тохтоон хонон ааһаллар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.